Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kembali lagi dengan kita channel Emon Channel. Ya, kali ini kita akan melakukan uji nyali yang kedua, yang dimana berada di kuburan Pendoan. Ya, karena ada yang meminta kita untuk melakukan uji nyali di tempat ini, yaitu kuburan Pendoan. Maka malam ini kita akan membuktikannya. Jangan lupa nanti malam untuk menyaksikannya. Kembali lagi dengan kami Emon Channel. Ya, kali ini kami akan membuat sudah melakukan uji nyali yang pertama kali di Baturan Sangkar. Ya. Kali ini mari kita buktikan malam ini di kuburan Pendoan apakah mengerikan. Mudah-mudahan ada makhluk tertentu yang kita lihat. Oke, sebelum kita masuk ke video kita, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Ya, Oke? karena subscribe sangat berharga untuk kami. Oke. Dari sini ada 5 orang. Bukannya jalan gas dari situ, Kami cuma ingin tahu. tunjukkan ekstensi kalian. Jika ada, tidak perlu dengan wujud. Yang hanya butuh suara. Jika pun tidak bisa diwujudkan, As kuburan. coba dengan suara. Ini enggak kuburan, kuburan semua ya rata-rata ini. Buat kamu penunggu yang ada di sini, Tunggu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, aku mendengar suara dari ujung sana. Center satu orang itu ada kan? Iya, aku juga. bintang tuh. Sumpah. Tunjukkan ekstensi kalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kami tidak mau mengganggu ya. Ini kami di ujung ya, paling ujung ini. Pertengahan sudah, kan kami akan ke ujung. Sebelum itu kita ngeliat dulu. Ini ujung ini, jurang ini. Konon katanya di sini adalah sarang kuntilanak ya.
Saya mendengar suara dari ujung sana. Jelas, Nang, suara dari ujung sana, Nang. Suara apa ya? Dahan-dahan, ranting-ranting. Baunya nggak sedap. Bau apa ya? Bau. Assalamualaikum, saya nggak mengganggu di sini ya. Ih, cocok guys. Nampak nggak dapat kamera nggak? Ujung sana. Iya.